A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic dongh meih mbuo zanc-zanc muangx dienx taaih, zanc-zanc koi yie mbuo Iu-Mienh nyei waac daaih muangx oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh. Ih hnoi mbuo gorngv taux wangc siangx nyei hmuangv doic oc. Yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, gorngv haaix nyungc waac, nyanc haaix nyungc hnaangx nyei mienh yaac zuqc maaih hmuangv doic. Hmuangv doic se benx yietc norm dorngx, jienv haic nyei dorngx, benx mbuo mienh jiez gorn oix zuqc maaih hmuangv doic. Yiem mbuo cuotv seix mbuo zuqc maaih domh mienh diex maac, maaih ong maaih gux, maaih gorx maaih dorc, maaih muoc maaih nziex maaih youz. Mv deix yietc zungv se benx mbuo nyei hmuangv doic oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv sou. Sou se ndau aac mbuo gorngv siou wuov, siou ga'naaiv, siou nyaanh, siou baeng, siou ziex nyungc ga'naaiv nyei mbuo gorngv siou. Janx-Kaeqv gorngv sou oc. Sou caux siou se leiz maiv nangc go nyei. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc gueix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc gueix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz die, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc guon fiem, meih yiem nyei Singx Lingh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yietc seix hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yietc seix yie laengz oix taaih fingx meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. zinh hlemh. Yietv se yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx gu'nyuoz, zoux kuv doic yiem meih sin hlemh. Tov meih, meih dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux ndoqc jangx haic. Maiv gunv ndorm ndongc haaix, dangh meih yietc liuz yietc se. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx lomh nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux wangc siangx naaiv joux waac. Wangc siangx se bun cing gorngv longx nyei, henv nyei, mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv. Wangc wuov joux waac se bun cing gorngv longx haic. Hnangv mbuo gorngv taux maaih ga'naaiv wangc, zoux haaix nyungc wangc nyei fai mv wangc. Wangc siangx se za'gengh longx haic nyei ga'naaiv oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei hmuangv doic mv wangc siangx bun cing gorngv maaih baengc, maaih haaix nyungc ga'naaiv-laengc daaih hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic zinh naaic benx haaix jangx maaih baengc, butv baengc nyei hmuangv doic. Se gorngv hmuangv doic haih wangc siangx se yiem mbuo jiez gorn i hmuangv mienh laanh oix zuqc tengx laanh. Gorngv taux naaiv norm nziex, mbuo Iu-Mienh nor aqc duqv zoux deix weic zuqc mbuo mienh se caux domh mienh diex maac juangc biauv zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo juangc yietc norm biauv nyei mienh, mbuo gauh aqc duqv zoux mienh. Mv hiuv gorngv mbuo bieqc hnyouv fai? Se gorngv beiv hnangv yie caux nyei domh mienh fai caux nyei ong-buoc maa-buoc mbuo yiem fai, liuz nor mbuo i hmuangv naaic ziang naaic maaih nyungc ga'naaiv daaih zoux bun mbuo maiv nangc haih zuotc doic, zoux bun mbuo maiv nangc haih bungx hnyouv doic, zoux bun mbuo maiv nangc laanh hiuv duqv laanh. Liuz se gorngv yie maaih fu'jueiv, yie oix njaaux fu'jueiv, fu'jueiv zoux maiv horpc, yie ngaengc, yie oix hemx, yie oix mborqv, mv baac domh mienh siev maiv duqv nor, domh mienh haih daaih congh, domh mienh haih daaih tengx ninh nyei gu'nguaaz-fun. Naaiv se zoux bun mbuo aqc duqv zoux se dongh naaiv. Wangc siangx se henv nyei, longx nyei, yaac maaih camv nyungc haih tengx bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo wangc siangx nyei fai. Sin zaangc wangc siangx se mv maaih wuonh baengc, mv maaih lamh mun. Saeng-eix wangc se zoux saeng-eix longx nyei, maaiz maaic nyei jauv za'gengh duqv leic dauh longx haic, leic zinh camv. Naaiv mbuo gorngv saeng-eix wangc. Hmuangv doic wangc siangx se maiv lamh mun, naaiv se wangc siangx. Yaac mv nyanv. Haaix zanc yaac se gorngv mbuo nyanv nyei nor se bun cing gorngv hnangv hnangv wuov, haaix zanc yaac hnangv nor, mv faix mv baac mv haih hlo, yietc liuz hnangv wuov nor. Hnangv naaic oix zuqc gunv zoux gunv nzueic, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv hlang jienv mingh, gunv zoux baac gunv longx jienv mingh, mv zeiz haaix zanc yaac hnangv hnangv wuov loz loz wuov. Mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo taaih nyei jauv, mbuo laanh muangx laanh nyei jauv caux laanh tengx laanh nyei jauv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc gunv, nyungc-nyungc zungv oix zuqc haih zoux duqv njiec daaih gunv zoux gunv longx. Mv zeiz gunv zoux gunv waaic, gunv zoux gunv lunc. Ziex nzunc mbuo mv gaengh maaih jaa, mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv yie maaih jaa, yie bun nyei jaa ndongc haaix ndongc haaix nyei longx, yie oix njaaux nyei fu'jueiv ndongc haaix ndongc haaix nyei guai, yie oix zoux haaix nyungc longx nyei bun nyei m'jangc dorn, yie oix zoux haaix nyungc bun nyei m'sieqv dorn za'gengh bun a'hneiv nyei. Mbuo nyei hnyouv hnamv duqv longx nyei, mv baac taux ziangh hoc ni, juangc jienv yiem ganh nyungc. Ninh mv hnangv mbuo hnamv wuov. Mbuo mv gaengh maaih jaa nyei ziangh hoc, mbuo hnamv jienv mingh hnangv mienh gorngv taux janx nyei waac gorngv taux meih mbeix mbeix aqv. Mbuo mv gaengh maaih, mv baac mbuo ganh funx ziangx, mbuo ganh hnamv ziangx, gorngv maaih nor mbuo hnangv nor zoux, hnangv wuov nor zoux, ninh yaac oix hnangv wuov nor zoux, oix hnangv nor zoux. Naaic se meih ganh hnamv nyei jauv. Meih hnamv nyei jauv caux ninh hnamv nyei jauv m'nziex maiv nangc fih hnangv. Fih hnangv nyei se dongh haaix dauh yaac hnamv taux longx bung ndau, mv baac mbuo mienh longx nyei jauv mv baac mv fih hnangv oc. Zoux bun mbuo mv gaengh maaih jaa nyei, mbuo hnamv nyei jauv gauh longx. Mv baac dangh mbuo maaih jaa daaih, mbuo haiz mv hnangv dongh zinh ndaangc mbuo hnamv taux wuov deix wuov. Ziex dorh mienh hnangv maaih deix m'jangc dorn ninh mbuo yaac hnamv taux gorngv, O, se gorngv yie oix longc auv nor, yie oix zuqc longc haaix nyungc auv, dorh haaix nyungc sieqv daaih zoux nyei auv. Zoux jienv auv nyei ziangh hoc yie oix maaih fu'jueiv mbuoqc ziex dauh, yie oix hnangv deix nor njaaux nyei fu'jueiv, oix zuqc lorz haaix nyungc lui-houx bun ninh zuqv, lorz haaix nyungc heh bun ninh daapc. Yie oix zuqc hnangv haaix nor dorh ninh mingh doqc sou, yie oix zuqc njaaux ninh zoux naaiv zoux wuov bun fu'jueiv guai nyei, haaix nyungc yaac haih zoux nzengc. Meih funx ziangx nzengc longx haic, zeiz nyei saah? Zeiz nyei lorqc. Dauh dauh mienh hnamv nyei jauv, funx nyei jauv, oix zoux longx jienv mingh hnangv. Mv baac taux ziangh hoc meih za'gengh buangh nyei sic ninh mv hnangv meih hnamv wuov nor. Hmuangv doic haih wangc siangx se yiem mbuo i hmuangv mienh lomh nzoih tengx jienv goux, tengx jienv mangc, maaih haaix nyungc laanh tengx laanh, maiv zeiz laanh guaix laanh. Yie maaih haaix nyungc sic yaac baac, waac yietv cuotv naaiv daaih mv benx muangx nyei waac, benx guaix mienh nyei waac. Mv gunv ziepc buonc mienh za'gengh dorngc, mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo buatc maaih dauh ninh zoux mv horpc, meih mv zuqc gorngv, meih mv zuqc zoux ciouv lorqc, mv zuqc mbuox ninh gorngv laaix meih nor maaih hnangv nor. Da'faanh ninh hiuv duqv ninh ganh dorngc, mbuo mv zuqc ko lo. Ninh ganh haih dingc ninh ganh nyei zuiz nyei, ninh ganh haih nyiemc, ninh ganh haih laengz dorngc. Mv baac se gorngv ninh yietv dorngc, meih ziouc liemh zeih hemx, liemh zeih gorngv, liemh zeih guaix yaac ngopv ninh. Naaiv norm ziangh hoc mv gunv ninh haiz ninh dorngc, mv baac ninh mv laengz dorngc aqv. Ninh ziouc haih daaih caux meih nzaeng, haih daaih daux nzuih, yaac haih daaih caux meih nzaeng dongh wuov maiv horpc zuqc nzaeng, yaac haih daaux nqaang huotv meih nyei, weic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv se maiv oix, maiv oix bun mienh gorngv, gorngv yie dorngc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei jauv. Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux oix duqv hmuangv doic longx, mv baac yie ganh yie maiv zoux, oix bun mienh zoux. Mbuo hnamv cuotv daaih nyei kuv sic, hnamv cuotv daaih nyei nyungc-nyungc jauv, mbuo funx daaih oix bun mienh zoux, oix bun mienh zoux, mv baac yie ganh yie maiv zoux. Mv baac yie mv buatc gorngv yie mv zoux, yie kungx hnamv daaih gorngv yie daaih horpc nyei, yie hnangv nor yiem horpc nyei, mv baac laaix meih cingx daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc maaih congx mienh nyei waac, gorngv taux congx mienh, hiuv gorngv lunx deix baan mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Gox deix baan nor mbuo hiuv nyei gorngv congx naaic se hnangv haaix nor. Gorngv taux congx wuov joux waac mbuo jangx taux fanh ziu, fanh ziu nqaai. Da'faanh mbuo mingh caauv fai mbuo mingh buov, mbuo mingh ziqv fanh ziu, congx zuqc meih qorqv daaih, meih zuqc ciuv meih haih hnopv zeiz nyei saah? Naaiv se congx mbuo. Fai mbuo gaatv cong, cong-siqv fai cong-normh. Cong ninh maaih qiex haih congx zuqc meih wuom-mueic cuotv. Naaiv se congx. Mbuo mienh gorngv waac, mbuo mienh zoux sic maaih deix baac baac gorngv congx mienh, zoux congx mienh, hoic mienh kouv, yiem maiv orn. I hmuangv mienh, se gorngv mbuo zanc-zanc maaih naaiv nyungc waac congx hoic zuqc mienh, mienh yiem deix yaac kouv, aqc duqv diev mv jiex. Da'faanh mbuo haaix zanc mbuo muangx taux naaiv, meih mbuo maiv dungx mingh zaah mienh oc. Zaah mbuo ganh ndaangc, weic zuqc mbuo nyei gong se zaah mbuo, mv zeiz zaah mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh meih yie hnamv yiem yie nyei hnyouv, ndongc dorh guaax nqoi, hnomv yaac gengh ndaangc, yietc liuz meih zaamv yiem yie nyei hnyouv, yiem Ziouv nyei hnamv gengh maiv haih zaamv. Yiem yie nyei hnyouv yie yaac hnamv meih, yie gengh a'hneiv duqv meih puix seix, buangh hnyouv buangh eix, sienx meih nduqc dauh haih zoux duqv Ziouv goux yie yietc seix. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zeiz daaih naanc, yie lengc gouv meih, meih gunv bungx hnyouv yie lengc nyei waac, zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en. mbuo yiem yie nyei seix hnamv jienv duqv buangh, gengh maaih meih hnangv. Bun yie nyei seix maaih zaaix mbaiv mbaiv, za'gengh zien nyei. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zaaix daaih naanc, yie lengc gouv meih, meih gunv bungx hnyouv. Yie lengc nyei waac zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en, dongh meih nduqc dauh, dongh yie hnamv jiex yiem mbuo yietc seix hnamv mingh wuov ndaangc, beiv hnangv domh koiv yietc liuz meih nqaai, yietc liuz dongh hnyouv dorng mbuo nyei jaax. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux hmuangv doic hnangv haaix nor haih wangc siangx. Mbuo i hmuangv mienh oix zuqc gunv juangc dorngx, gunv hiuv duqv doic. Mv zeiz gorngv hiuv duqv daaih dorh naaic daaih saax yaiv mienh, mv zeiz hiuv duqv mienh daaih dorh naaic daaih gorngv doqc mienh. Hiuv duqv wuov laanh mienh nyei eix hnangv haaix nor, hiuv duqv ninh nyei hnyouv, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx. Ninh oix haaix nyungc ga'naaiv, ninh maiv oix haaix nyungc ga'naaiv, mbuo oix zuqc hiuv. Mbuo hiuv liuz, haaix norm dorngx horpc zuqc simv, mbuo simv nqoi weic mv bun maaih waac. Haaix norm dorngx mbuo mangc daaih oix zuqc baav dangh ninh, mbuo yaac zuqc baav dangh. Haaix norm dorngx mbuo mangc daaih oix zuqc donv, mbuo yaac zuqc hengx hengx donv. Mbuo mv zeiz longc qaqv nyei gorngv daaih bun mienh nyeiv gau siangx maiv dorngx mangc, maiv lamh kaux, se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo baav mienh se hengx hengx baav. Baav mienh se mv zeiz gorngv za'gengh oix zuqc mingh taux nanv jienv, mv zeiz orqc. Mbuo baav mienh aah, bun cing gorngv se gorngv buatc ninh zoux haaix nyungc mv horpc, mbuo mingh mbuox ninh gorngv hnangv naaiv zoux se maiv horpc, oix zuqc tiuv daaih benx hnangv nor nziex gauh yaauc mv bei, mbuo haih maaih waac gorngv nyei. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh, se gorngv meih oix donv fai meih oix baav meih nyei m'jangc dorn, meih mv dungx longc maanc leiz. Yie mbuox mbuo oc, m'jangc dorn gunv meih buatc ninh zunh zunh, meih buatc ninh ndongc haaix suonc, meih buatc ninh hnyouv ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix maaih noic, ninh daaih benx m'jangc dorn. M'jangc dorn se dongh haaix dauh? M'jangc dorn se benx ndau wuov Tin-Hungh bun ninh cuotv seix ndaangc. Tin-Hungh zeix ninh daaih bun ninh gunv saeng-kuv, bun ninh gunv yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, liuz bun ninh ganh tengx cuotv mbuox nzengc. Dongh naaiv m'jangc dorn hnangv haaix yaac baac, ninh mbuo nyei eix, ninh da'maaih norm eix dongh wuov aqc duqv mbuoqc mienh. Ninh mbuo nyei eix leiz nzengc nzengc camv, dorh mienh gauh camv, ninh mbuo maiv nangc haih gan mienh. Meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh aac, meih mbuo ganh oix zuqc haih guai. Yie njaaux camv nzunc nyei orqc, yie gorngv maqc nyei. Se gorngv meih mbuo longc maanc leiz, ciouv ciouv nyei gorngv, fai longc meih nyei cong-mengh ndongc haaix guai nyei waac meih gorngv mbuox ninh, ndouv meih noic duqv m'jangc dorn. Ninh mv mbuoqc meih gorngv. Meih jaa gorngv ninh jaa zoux, meih jaa gorngv ninh jaa ngaengc. Weic zuqc m'jangc dorn se aqc duqv mbuoqc mienh. Ninh mbuo nyei eix leiz maiv zeiz mbuoqc mienh nyei mienh. Liuz ninh zoux dorngc haaix nyungc sic yaac baac, meih maiv zuqc mingh gorngv ninh dorngc naaiv dorngc wuov lorqc. Meih zoux longx nyei bun ninh. Ninh mbuo gorngv taux se gorngv mbiauz naaic, wuom jorm wuom un naaic mbiauz mv daic naaic. Mbiauz daic se dongh haaix norm hoc daic mbuo hiuv nyei saah? Mbiauz daic se gitv zorng nyei ziangh hoc, wuom namx nyei ziangh hoc, ganx jiex ndaangc nyei ziangh hoc mbiauz daic. Jangx zuqc zinh ndaangc jiex daaih 40 lengh hnyangx nyei gux mbuo gorngv taux dongh naaic norm hnyangx se benx gitv zorng namx haic nyei ziangh hoc. Mingh huaav ndoqv mangc buatc mbiauz naaic daic da'baeqc nzengc. Mbiauz daic mv zeiz laaix wuom jorm, mbiauz daic se laaix wuom namx. Yie gorngv naaiv se beiv bun mbuo m'sieqv dorn hiuv duqv gorngv, m'jangc dorn meih oix zuqc suonc zingh suonc eix caux ninh gorngv. Meih beqv nyei, meih ciouv nyei nor, gorngv zoux mv cuotv nyungc, aav dangh duqv nzaeng jaax. Aav dangh nor, laaix naaic mborqv jaax, laaix naaic mienh jaa zoux cuotv meih. Mv gunv ninh oix zoux mv oix zoux, oix mingh mv oix mingh baac, laaix meih gorngv liuz ninh cingx daaih baac baac zoux. Hnangv naaic meih oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor baav, hnangv haaix nor donv ninh, longc suonc zingh suonc eix, longc wuov mbuoqc ninh nyei waac, longc ndo wuov mbuo taaih ginx ninh nyei waac, longc ndo wuov hnamv ninh, bieqc hnyouv ninh nyei waac, mv dungx zoux ciouv. Mv maaih haaix dauh m'jangc dorn oix bun mienh zoux ciouv. Mbuo m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, mv oix bun mienh zoux ciouv lorqc. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc mienh ciouv mienh, mbuo ziouc se aengx gauh diev duqv jiex nyei aqv. Mbuo nyiemv jienv diev mbuo yaac diev. Wuom-mueic ndiepv njiec yienv mingh mbuo yaac ndaauh zuqc pienx jienv nyanc hnaangx, mbuo corc haih zoux nyei. M'jangc dorn ninh maiv haih hnangv naaic zoux. Naaiv se benx Ziouv ganh zeix daaih bun ninh hnangv nor, mv zeiz gorngv ninh ginv ninh oix hnangv nor, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv dorh haih wangc siangx se yiem meih oix zuqc guai ziex nyungc jauv. Mv dungx gorngv zoux beqv zoux ciouv zoux guai ziouc haih duqv daaih. Mbuo oix zuqc suonc nyei. Mbuo oix zuqc maaih waac dongh wuov maaih gorn-baengx maaih ndoqv nyei gorngv daaih bun ninh hnyouv mau nyei wuov nyungc wuov. A'jang yie gorngv taux mbiauz naaic, ninh mv zeiz laaix wuom jorm daic, ninh laaix wuom namx. Bun cing gorngv m'jangc dorn oix hnyouv mau fai korv-lienh meih se mv zeiz laaix meih longc maanc leiz, longc waac ciouv, longc domh eix nyei waac hoic ninh, zoux bun ninh hnyouv mau, ninh laengz nyiemc suei meih mv zeiz. Mv baac da'faanh meih longx meih suonc nyei, ninh ziouc oix ei meih, ninh ziouc manc-manc mau njiec daaih. Nzunc baav mbuo oix zuqc longc cong-mengh weic haih goux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv meih mv oix bun ninh mingh nziaauc, meih maiv oix bun ninh zanc-zanc cuotv wuov naaiv, mv zeiz gorngv ciouv daaih ciouv nqemh ninh lungh ndorm jiez sin daaih hnangv, yietc dangh yaac mv buatc mingh taux ndamv muonz ndamv seix nzengc, yietc dangh mba'biei dueiv yaac mv buatc. Nzuonx daaih, lorz hnaangx nyanc cingx aengx ciouv daaih ciouv nyei nqemh ziangh hnoi mingh maiv zuqc naqv maiv zuqc mbiex saah. Naaiv mbuox mbuo naaiv se maiv zeiz maaih cong-mengh, mv zeiz guai nyei m'sieqv dorn. Meih hnangv naaic zoux ninh hnangv deix nor oix nzuonx biauv. Jangc dorn yiem biauv ninh oix zuqc maaih nyungc zoux. Se gorngv ninh mv maaih yietc nyungc mbienv ninh maiv haih yiem. Liuz se gorngv ninh caux mbuo yiem ninh mv maaih haaix nyungc mbienv, zoux bun ninh yiem deix yaac yiem mv jorm. Meih hnangv deix nor zuqc kangh jienv bun ninh caux meih yiem biauv mv baac ninh mv maaih haaix nyungc mbienv. Mbuo zuqc hnyouv jangv liuz mbuo zuqc bieqc hnyouv taux m'jangc dorn nyei eix. Liuz m'jangc dorn manc-manc hoqc hiuv. Mv baac nzengc-nzengc camv mbuo mienh da'gangx zoux. Ih zanc maaih ziex norm guoqv ninh mbuo gorngv bouc m'sieqv dorn caux fu'jueiv. Zeiz nyei lorqc. Bouc m'sieqv dorn caux fu'jueiv nor mv baac yiem Ging-Sou daaih. Mv baac hnangv nor bouc nor mv zeiz gorngv bun m'sieqv dorn duqv daamv daaih ziouc faaux mingh geh jienv nqox nyei jaang, geh jienv m'nqorngv. Hnangv maaih deix mienh mbuo mienh nyei waac ninh mbuo gorngv taux dauh nqox naaic gamh nziex gorngv ninh nyei auv, fai dauh nqox naaic zuqc ninh auv huangx bieqc haaix norm ndoqv mi'aqv. Mbuo mienh loz-hnoi se zuqv mienh houx orqc. Mbuo m'sieqv dorn yaac zuqv houx. Mbuo nyei houx naaic maaih houx norngc nyei. Houx norngc se hlo nyei, mv hnangv ih zanc, ih jaax hnoi janx nyei houx se mv maaih houx norngc. Houx norngc se jiex jangv horpc mbuo nyei sin hnangv. Mv baac mbuo mienh nyei houx norngc se hlo nyei. Da'faanh ninh mbuo gorngv dauh m'jangc dorn naaic bieqc ninh nyei auv nyei houx norngc ndoqv, bun cing gorngv zuqc ninh nyei auv huangx, zuqc ninh nyei auv nduov, zuqc ninh auv gunv jienv liuz bieqc hnyouv nzengc, yietc zungv bieqc hnyouv nzengc, bieqc ninh nyei auv nzengc wuov nyungc wuov. Naaiv se hnangv nor gorngv nor bun cing wuov dauh m'jangc dorn za'gengh mv zengc yietc nyungc haih bun mienh taaih aqv, mienh mangc piex, mienh mangc faix. Mbuo mv dungx longc naaiv nyungc maanc leiz gunv mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei bieqc hnyouv mienh, Ziouv nyei laengz zipv laengz nyunc mienh nyei eix leiz wuov nyungc hnyouv. Mbuo zorqv naaiv nyungc hnyouv daaih weic zorngh yaac weic zaangh ninh mbuo, weic daix ninh mbuo. Mbuo mienh nyei m'sieqv dorn nzengc-nzengc camv yie buatc se maaih nyei orqc. Mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz se nzengc-nzengc mbuo mbuoqc nyei. Mv mbuoqc nyei yaac maaih, mv baac se nzengc-nzengc camv mbuo gauh nyiemc bun m'jangc dorn gauh camv nor maah. Weic naaiv Ging-Sou se daaih oix bun mbuo maaih wangc siangx nyei hmuangv doic, weic bun mbuo haih hiuv duqv gorngv yie zuqc hnangv haaix nor zoux weic ceix zuqc nyei hmuangv doic henv daaih. Liuz nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei oix henv henv yiem yie. Mv zeiz nzengc mv baac nzengc-nzengc camv se yiem mbuo ganh cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih ganh nyei hmuangv doic, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Maaih haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc zorc, horpc zuqc tengx laanh, tengx jienv laanh, ceix jienv mingh, ceix taux mbuo dangx qiex, mbuo nyei gong ceix daaih jomc. Hnangv naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Dieh nzunc buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex. Tin-Hungh zeiz Ziouv tin-dorngh nyei guoqv. Ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh dauh dauh duqv njoux. Ninh oix mbuo tengx ninh zoux norm dangx. Yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv, taux ziouc nyei mbuo gengh maaih yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fienx, dongh fiem dongh eix ceix mbuo jiu-baang, hinc cuotv bun mienh buatc mbuo jiu-baang longx nyei. Mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh mbuo deix muoz-doic, oix zuqc gauh lauh mbuo ganh gorngv waac nyei nzuih. Gorngv cuotv yietc joux za'gengh zien waac, gorngv cuotv nyei joux za'gengh longx haic, gorngv cuotv buo joux za'gengh dorh leiz nyei waac. Gorngv cuotv dieh joux maaih zeiz zien waac, gorngv cuotv biaa joux jiu-baang haih nzanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.